час за кругом, только на это панино сидимо. Чудивее лава, удастено. Экулахай. Дэн мы где чанга бадрука, тенья на этот крият мак калахэкэ. Харунакара, ашне патистан няма, ихват ванатару, ашне вали ранди сидимо. Обаге ашне это, изелинья пиралка вирус киринеди, эвай дипанда, පහතට පැටීමට කරුණාකර ඔබගේ සියලු ගමන් මල ගුවන් යානයෙන් පිටතට යන ජගගෙන යාමට පතක සබා ගන්න. ඔබට යම් සහයක් අවශ්‍ය නම් ශ්‍රී ලංකන් කාර්මණ්ඩල නිලධාරීන්ගෙන් විමසන්න. srilankan.com අපගේ වෙබ් අඩවියට පිවිසීමෙන් විශේෂ ලෙස One World ගුවන් සේවා සන්ධානයේ සාමාජික ගුවන් සේවයක් වන May we also remind you to kindly take all your belongings with you when leaving the aircraft. Should you need any assistance at the terminal, please proceed to the transfer desk or contact a member of the staff of Sri Lankan Airlines.